Nicht lachen Challenges. Oft wird da gelacht wie am Spieß. Ich probiere jetzt wirklich mal nicht zu lachen. Wirklich, meine ich wirklich damit, überhaupt nicht zu lachen. Ihr wisst, ich lache selten. Nichts lachen, nichts witzig. Ich lache nicht, ich lache nicht. Diese Challenge, die schaffen wir mit Leichtigkeit. Wir lachen schon seit 1930 nicht mehr. Okay, ja. Ja, okay. Let's go. Guter Effekt, man sieht es gar nicht, Kappa. Why are you looking at me like that, Gerald? Who do you think you are? Don't bite. Let me give you boop. Boop. Thank you. Ich habe noch nicht gelacht, noch nicht witzig gewesen. Ich habe noch nicht gelacht, das ist nicht schlecht gewesen, das ist nicht schlecht gewesen, muss ich sagen. Aber ich habe nicht gelacht. Es wird dumm sein. Ah, aber das Ding ist nicht schlecht gewesen, das Piepen am Schluss ist nicht schlecht gewesen, der Hupen. Ja, okay. Ah. Ein Feini. So I'm just checking the Pear Deck here, and I don't see any new questions. So if anybody wants to Ich hab nicht verloren, ich hab nicht gelacht, ich hab nicht gelacht, ich hab nicht gelacht. Hier, nochmal. So I'm just checking the Pear Deck here, and I don't see any new questions. So if anybody wants to Der ist wirklich, wirklich schwer gewesen, nicht zum Lachen. Der ist wirklich gut gewesen. I don't know why they always say, "Oh, Dodge second gen dashes are so like brittle and how they're always cracked." They're not that bad. Here's my fucking minty dash. No. Okay, there. What? Hä? Oha, Private. Oh, ein Feini. Ne kadar ayıp. Until pretty much until the Huh? quarter of the semester's over. Oh, maybe we'll wake him up. Carlos! Carlos, are you there? Der Schüler hat einfach absolut nicht mitgemacht in der Zoom- oder Teams-Sitzung. Absolut nicht mitgemacht. Wieso ist dort so ein Waschbär gekommen? Von wo ist der hergekommen? What? It's not doing anything now. Ich möchte so gern lachen, ich möchte so gern lachen. Ich mache es. Ich schaffe es. Leslie Crunch. Oh nee, die besoffenen Dinge finde ich einfach nicht witzig. What? Oh. Oh, ein Feini. Aber das ist wirklich so ein sweeter Hund. I swear to God. Oh my God, don't, Ach, don't. da muss man nicht lachen, das ist so eine Sweetie. Gang, gang. Holy shit, der ist schon ganz, ganz knapp gewesen. Das ist nicht schlecht, das ist wirklich nicht schlecht. Das ist ein Pfeife eigentlich, wenn jemand an der Tür ist, den du nicht kennst oder wo du denkst, oh, wer könnte das sein? Einfach mal das Handy unten dran herschieben. Das sieht sicher auch niemand. Ja, moin. Oh nein. Ganz knapp gsi, ganz knapp gsi. Oha. That is the Mein Gott. Wie sweet kann etwas sein? Tiniest finger for comparison. Oh, he's looking at me. Tiny. Das ist der Marc, wenn seine Musikkarriere floppt. High five. Oh nein! Ich hätte so gerne es rausgelassen. Der war gut gewesen. Oh. Ja. Oh nein, die Schlangen machen mir so Angst. Wenn das bei mir im Haus ist, ich. Ey. Ja, Dulli, Digga. Was? Hä? Meine Katze nimmt genau mehr so es pro Mal es. Was? What did you do? Music. So witzig ist nicht gewesen? Oh nee. Und wie er landet! Wie er landet! Ja, und ja, gelacht, okay, aber jetzt lache ich nicht mehr. 1000 Leute drin. Perfekt. So sweet. Heute ist die sweete Folge, Mann. Oh. Oh mein Gott, Jungs! Wild! Ganz, ganz, ganz wild. Yo, this is crazy. Like the paint job. I don't think he sees me, but I wait for this nigga to pull off. So I like how this shit looks. Nice. Oh, yeah. Oh, Grandma! Grandma! I love you, girl! Break and chip resistant. Ja, nicht schlecht. Great. Idiot, you didn't throw it hard enough. Django, allez, viens. Allez, viens. So viel Tier. Ein Feini. Oh, ein Feini. Sweet, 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 sweet. Sehr, sehr easy und chilliges Video. Ich habe nur ein einziges Mal gelacht. Ich habe es wirklich gar nicht mal so schlecht gemacht. Ich hätte so oft so viel mehr noch lachen wollen. Aber wir haben es geschafft und wir haben nicht so viel gelacht. Nice.